Welcome to Wir reden Englisch. Den Winter Uthoolen. Surviving the winter. Dit is winter in Manitoba, Canada. It's winter in Manitoba, Canada. Dit is jono den 14e en vandaag is tot 28 graden koud Celsius. It's January 14th, and today it's minus 28 degrees Celsius. Met wind is tot 37 graden koud Celsius. With the wind chill, it's minus 37 degrees Celsius. Wanneer buiten zo koud is, kon een boot uitvreden. When it's this cold outside, it doesn't take long to freeze to death. Aber ik vries nicht out, because I have me door not het water ongetrokken. But I'm not freezing to death because I'm dressed for the weather. Ik draag een warme muts op mijn kop. I'm wearing a warm toque on my head. Even mijn nek heb ik zo als een halsbing. I'm wearing a neck warmer. It's much like a scarf. Wanneer buiten windig is oder mijn neus en bakken te koud worden, dan doe ik bloos even mijn gezicht trekken. If my nose and cheeks get too cold, I just pull it up over my face. Ik draag een dikke winterwannek met een kapsel. Wanneer de kop fris, dan doe ik bloos de kapsel over mijn kop. I'm wearing a thick winter jacket with a hood. If my head gets cold, I just pull it up over my toque. Ik moet oppassen don't mijn vingers niet vervreden. I have to be careful that my fingers don't get frostbite. Daarom heb ik deze dikke handje. That is why I have these thick mittens. Mijn snijbeksen houden mijn bein warm en houden den snij uit mijn stijvelen. My snow pants keep my legs warm and keep the snow out of my boots. In mijn winterstijvelen houden mijn feet warm, and my winter boots keep my feet warm. Wanneer ik door het water ongetrokken zie, dan kan ik buiten blijven, wanneer het koud is, zolang als ik beweging heb. When I'm dressed for the weather, I can stay outside, even if it is cold, as long as I keep moving. Vele vijgen vliegen naar den Süden, zodat zij niet brokken den koude winter uithouden. Many birds migrate south to escape our harsh winters. Dit zijn Canadische jans, die in oktober naar den Süden vliegen. These are Canada geese flying south in October. Wanneer het heel koud is, in vele vijgen hebben verloten, dat is nog rondom leven. Even though it is cold here and some birds have left, there is still life all around us. This vogel is een chickadee. This bird is a chickadee. Chickadees nemen gewöhnlich dort zout en vliegen naar einen oost, wo zij dort opeten. Chickadees usually pick up a seed and then fly to a nearby branch to eat it. De heesters zijn bemerkbaar. Blue jays are quite noticeable. Wanneer zij zich wiesen, vliegen de anderen veel weg. When they show up, the rest of the birds leave. This vogel is een nuthatch. Eine zit aan vorken met een koproof on boomstam. This bird is a nuthatch. They are often seen head down on a tree trunk. Deze vele niet vintage leider. Wie zij zijn al ongetrokken door naar het water. These birds don't need winter clothing because they are already dressed for the weather. God heeft aan een zoiets dunen gegeven, doordat wel je haar on hoed onder de vaderen. Dit houdt aan warm. God has given them a layer of fluffy feathers next to their skin called down. This keeps them warm. In winter slaapt de rode eekekota de meeste tijd eva. Red squirrels sleep most of the winter. Die chempt wanneer niet te koud is en zich no eten. On days that are not so cold, they will come out and look for food.
Wanneer die antwoorden dat er zout is, jagen die de vijl weg en eten dat zout. If they see a bird feeder, they will chase the birds away and quickly empty the feeder. Aber da is ein vogel, wat de eekjekote wegjaagt. Dat is de halthakker. But there is one bird that chases away the red squirrel. It is the pileated woodpecker. Wilde hosen blieben im Winter warm, wie sie einen dicken Pelz haben. Wild rabbits stay warm in winter because they have a thick coat of fur. Wenn this hose gegeten hat, wird hij sich weiter im Schulink verstecken. When this rabbit has finished eating, it will go back to its sheltered hiding spot. So down in de hosen den Winter uthoulen. This is how rabbits survive the winter. Ein grote Tier wird wie Forken im Winter sein, als de Rhein met de witte Sorgel. A large animal we often see in winter is the white-tailed deer. Gott hat dan so gemacht, dat zij einen dicke Pelz im Hof strien. God has created them in such a way that they acquire a thick layer of fur in the fall. Im Frühjahr verlieren zij diesen dicke Pelz, zodat zij nicht so warm im Sommer worden. Then, in the spring, the deer shed this fur to keep from getting too hot in the summer. Du fragst vielleicht, weil wir unsere Häuser im Winter warm halten. You may wonder how we keep our houses warm in the winter. De buitenste wang van ons huis sind 14 centimeter dick. The outside walls of our house are 14 centimeters thick. De wang sind vollgestopft met verdichtung. This space is filled with insulation. De Fenstern haben 3 Stecker Glas mit einer Räd zwischen jeder Steckglas, zum de kalt buiten houden. The windows have 3 panes of glass with spaces in between to keep out the cold. They are called triple pane windows. Triple meint 3. Wir haben einen elektrischen Hetoven zum dort Hus warm houden. We have an electric furnace that heats our home. Wenn de Elektrizität im Winter uitgeht, nimmt het nicht lang en dan is dat Hus sehr kalt. If there is a power outage in winter, it doesn't take long for the house to get very cold. Wenn de Elektrizität uitgeht, benutzen wir uns Propanebrenner zum dort Hus hetten. If the power goes out, we use our propane fireplace to heat the house. Dort jeft ja gas je uit dem Stahlstein. The poisonous gas escapes through the chimney. Dort ist schwierig ein Fahrzeug Rahmen zu drehen, wenn dort Buten im kalten Wasser steht länger als 2 Stunden. It's very difficult to start a vehicle if it's been standing out in the very cold weather longer than 4 hours. Da wird Fahrzeug Buten stehen lassen, benutzen den elektrischen Hetter, wo im Fahrzeug ist. Dort hält den Motor warm. People who park their cars outside use the car's electric block heater to keep the engine warm. Wir nennen dort de car anstecken. We call this plugging in the car. Viele Leute haben eine Garage mit Heating. In dem Fall brauchen sie nicht dort fertig anstecken. Many people have a heated garage, in which case they do not have to plug in the vehicle. Wenn du ein Schneesturm ist, können wir in einer kurzen Zeit mehr als 30 cm Schnee kriegen. During a snowstorm, we can receive over 30 centimeters of snow in a short period of time. Beim Ende von einem gewöhnlichen Winter liegt da viel Schnee auf der Grund. By the end of an average winter, there's a lot of snow on the ground. Wir brauchen eine Maschine, um dort Schnee weichblasen. Wir haben auch eine Schneescheffel, um dort Schnee weichschuben von der Abfahrt. We use a snowblower and a snow shovel to clear our driveway. Die Regierung von unserem Municipalen ist verantwortlich, dort Schnee von der Weg weichzuschuben. Sie brauchen eine Schneeploeg dafür. The municipality is responsible to clear the roads. They use a snowplow or a grader to do this. So don't we in Manitoba den Winter uthoulen. This is how we survive a Manitoba winter.
Wir haben auch viel Spaß im Winter, aber dort ist ein Teema für nach einmal. We also have a lot of fun in winter, but that's a topic for another time. Im Winter tragen wir uns an dann oder Wara, zodat wir nicht verfrieren. In Epheser Kapitel 6 sagt der Apostel Paulus, weil wir müssen uns antragen, zodat wir bestehen können, wenn der böse Feind uns angreift. In ik lees van Epheser Kapitel 6, Vers 13 bis Anfangs 18. Op Englisch is dat Ephesians 6, verse 13 to the beginning of verse 18. Neemt alle je Räden, die God verjunt heeft, tot je uitrichten kennen, wat opbrucht, bestanden te kennen, wanneer de böse dag komt. Staat vast met de waarheid amjunt als einen Gurt, in der Gerechtigkeit verjunt als ein Brustschild. Dat Evangelium, dat in Vrede brengt, zeigt uns als Schau op je Feit. Über alles nehmt den Glauben als einen Schild, wo der Böse mit seinen brennenden Pfeilen nicht durchschreiten kann. Jene Nahrung saht jund ab als einen Haut, in Gott sein Wort als ein Schwert, dat Jeist jund jeft. Dit tut alle im Gebet, in bet Gott am Halb. Bet immer, wenn der Jeist jund dort anmont. Blieb wacker en jeft nicht nur mit beten. Dankeschön für Tauchicken. Thank you for watching. Sei wir dir in das nächste Video. See you in the next video. Das nächste sind englische Wörter zum Üben. Tuch, Walnuts. She is wearing a toque on her head. Scarf, Holsping. Her scarf covers her face. Mittens, Hontje. My mittens keep my fingers warm. Snow pants, Schneebächsen. Their snow pants will keep their legs warm while they ski. Winter boots, Winterstiefeln. His winter boots keep his feet warm. Winter jacket, Winterwannig. A winter jacket with a hood is also called a parka. Nose and cheeks, Nase in Backen. Cover up when your nose and cheeks turn red. Frostbite, Verfrieren. Frostbite is damage to the skin from the cold. Wind chill, met Wind. Wind chill is how cold the wind feels. Snowstorm, Schneestorm. A snowstorm is when a lot of snow falls in a short period of time. House, Hus. In winter, we are thankful for a warm house.